thila hun poimaw bika an sil le an bil a ni tlangpui. Pasalin a chawi hi khuong a ni a, rimawi remna le lamna haia hmangruo poimaw tak a nih. Nuhmeiin a chawi hi pheiphit a ni a, pheiphit hi rawchang pathum a sei dan inrawta tan bawnga siem a ni a, lamna a muta an mut hlak a nih. Pasalin dirkei a hmang hi puontum a ni a, mithi sunna an bi le an bat hlak a nih. Nuhmeiin a bi hi thlan lam puon a ni a, hi puon hi mithi nia nuhmeihaiin an bi tak a nih. Pasalin a chawi hi darkhuong a ni a, mipui pungkhawmna a lamna a hai an vuoin an hmang deu tak a nih. Nuhmeiin a chawi hi seki a ni a, seki hi khuong milin lamna hai an vuok hlak a nih. Tuta ei hmu pasalin a hung bat hi dawi puon a ni a, thiempuhaiin dawi hmung an phun ding tawma an bat hlak a nih. Thiempu hin dawi bur a pai a, a sunga hin thilthawtheina dawi an khum hlak. Nuhmeiin a bi hi puon phawk a ni a, patzaiin hrawl hmanga khawng hlak a nih. Puon bi el bakah puon pha le puon sila an hmang hlak a nih. Pasalin a chawi hi dawi bur a nih. Ning zu ka thi ve ni o, ning zu ni nawn, ai sa ni nawn, va ko kan ni nawn ko. Tu su ni nang tu lam lo ni ta, sa lam lo sa ni ta, che ri pa su ni na pan, ru lam lo ni ta, sa lam lo sa ta. Pasalin a kut voi tienga a chawi hi darben thek a ni a, rimawi remna an hmang hlak a nih. Nuhmeiin a chawi hi theihle a ni a, theihle hi ruoa siem a na, a mu ding an mut hlak. Tuta pasalin puon dirkeia hung hmang le nuhmeiin a hung bi hi ngo teker a ni a. Ngo teker zie hi khawbung phasattu Pu Ahau Khawbung naunu Hoikim le a ruolhai Thangi le Linkimhai khawng suok a nih. Rawng hmu suok a ni hmaa ṭing hmanga an indum a ni a. Nunghak incheina taka an hmang hlak a nih. Pasalin a chawi hi hna a ni a. A voi tienga a chawi hi fei a nih. Hna hmangin hla le rimawi mawi tak an remin an mut hlak a nih. Nuhmeiin a chawi hi tuithei khuong a ni a. Tuithei sunga tui an thun a, hmawlin an vuok hlak a, hnuoia khawm a tetin an tet hlak bawk a. A tui tam dan a zirin ri chi dang dang a suok hlak a, rimawi remna an hmang hlak a nih. Pasalin a lua a khim hi rukrak puon a ni a. Khawnbawl upahaiin puithu nikhuohai an lua an khim hlak a nih. Chun puon var te a sena inṭiel a chawi hi rau puon a ni a. Pawl tlaka mithihai chanpuola thi ṭin an thaw pha, thlan tlanga tieng bana an kei zam a. Chutaka chun rau khai hlak. Numeina bi hi arasi puon a ni a, incheina an bi tak hlak a nih. Pasalin a chawi hi rawsem a ni a, um le rawchang a sei danin dawta siem niin mut le hipin an ri thei ve ve a nih. Numeina chawi hi um per khuong a nih. Um, ṭungzai le saphinga siem a ni a, an perin an zut hlak bawk a nih. Pasal dirkei le numeiin tlangdung vela puon a bi hi tuibo puon a ni a. Tuibo puon hi pat tuongin ngar lova inthawka puona khawng hlak a nih. Puon sil le pasalin dirkeia an hmang deu tak a nih. Pasalin a chawi hi rawtawtawrawt a ni a. Rawtawtawrawt hi ru a lien danin dawta inzawm khawm, tawtawrawt anga siem a ni a. Vate le ramsahai laka lova bu le bal vengna dinga an mut hlak a nih. Numeina chawi hi raw ṭingṭang a ni a, rua siem a na, hrui thum le hrui li nei a ni tlangpui a, a perin an per hlak a nih. Pasalin dirkeia a hung hmang le numeina bi hi thangsu puon a ni a. Tien laia ei pi le puhaiin in tieng le ram tienga miin thang an suo chun an insiltir hlak a nih. Pasalin a chawi hi silai a na, mansapui sunga hin chempui a pai bawk a nih. Pasalṭhahaiin hlawtlingna an chang a, khuoa an lut tawmin hieng ang hin hlado an insam hlak a nih. Numeina chawi hi rawkhuong a nih. Rua siem a ni a, hmawl hmanga vuok hlak a nih. Hmarhai hi rimawi ngaina tak hnam ei ni zie, hmangruo chi hran hran ei hung suklanghai khan a sukchieng hle a. Khang hmangruohai kha hmanga remkhawmin rimawi mawi em em el rawsem hla tia hriet chu siem suok a ni a. Chu chu tuhin ei lo ngaithlak ding a nih.